Nayo nigo murobere bugusangireria birengererio bya Wananchi ogenderete okorekana ase chinsemo au ase county ya Kisii tkoria rero murobere yuno okorekana ase nsemo ya Kiamwasi yotoka ase wadi ya Kitutu Central aba oyo bagoko bwatani chi wadi isato ase kirenge kenene kiarenge igoro yokogareya epare kogenda Kiamwasi technical netskuru chinde egatia magendro ande amange gatia barai barenka ngamo na Duke Nyarango oyore MCA we wadi ya Kitutu Central muriketo Mildred Momanye na kirana sayo na gutwarganirira roboti urwa senchera yobwagare umuruburi obusangireria ebirengereri bya Wananchi Gusii public participation nigo okorekana ase kenyoro kya buchura ime ya Kitutu Central Ward e county ya Kisii ase kirenga kyabo kyarenge okorosia ebara egochia ase skuru ya Kiamwasi yere e technical skuru yoboroso amone secondary gati ya magendero ande amange ase gati ya baraibekirana nabagambi kurwa ase chiwadi chonsi chibwate abachura isato MCA o Kitutu Central Duke Nyarango gati ya bande abange bono abantu baitumba cyagaiga asubonge mono asenjire yamo yo kumanyanga induki county government ipangite binduki bipangire kuri asema ya national government mono bari bakora kigaskiriye cyari bataisire ba apply so tatia banyore kigasiye bakonye nande bari questinga banye no kubwa abana baito bache ase kitiveti kiga batakosoma batwara ubuvundi ikiara mambira bututagete batakotoroserie ebinto yamaboko abateneri korwa ase abisiyo mujumbe bwensemeyo amono moseneta bwe county ya Kisii nigo basanga ali ababwate ebiyose kimbitagere kwa gachi bitatu una abegete propose yaya ogusaba gwitungoli na urobisiyo muchumbe digababwaterana n'aba MCA nabo igo e community umuchurano mu matarati gababwaterane elinde nali amagendera arache gaese skuru ye itose kenyorege geto gya Kiamwasi chipara cyangere kuri kwadi enjera chiko bangwegere chigo chikonya gera access yebe so egente kine kerengere likia bali baranga sini chipara babwate kerengere likiba kubateramu egere chipara chichinyare ko bakonya so gwo ikere binde bya rose byo basomi binde ne chiskuru cya primary binde ne chi rehabilitation nenya gitari nero nebinto binde binge mono kirengete county government abagambi na baruboni go baenekeria abamenyi buna bachikurwa oburendi boisaine guchia ase skuru eyo twakore parasengia abo ese twashua e community twashua na abagani baracho na banafunzi na security nebe ese kenyorekyo nesi institution yecho abamenyi bensemeyo nigo bakambia mono ase bagokera egitambukire kyo gyokugareya epara eguchia ase chiskuru echo igona gokire sana so mupango twa begete nga tumirane linde litonyare ko igora chipara singenje ya magendero yo muchura na Kiamwasi na abatobyuka ina baminta bamatara asengenje yo nagokire umwito twarangiretie aba MCA baito aba chief baito na all leaders yo museneto ito is well represented yo muchumbe twagokire nande baitikire ngango tokonya bali singenje yo kogendereria emiradi yonspiere gaiga buchura na mono ase kenyoreke gya Kiamwasi ase chinga kecho nigo MCA o Kitutu Central agania abamenyi bensemeyo gochakwoye chifom chijibasari likwelikia Jumatano ewiki gocha na yani gagocha maiga yo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati gutangasa benne buna oyena nire chibesa chibasari ejuchure chimilioni 135 gochia ase e county ya Kisii naitwe sasa mwichi ward governor na Watoa na propose to story 3 million kile ward igo na ngosaba abantu baitu ba Kitutu Central Ward Jumatano yitubate gocha bache gari obisi yane gari ya chiefs camp bakakuya kifom omwibuli yago chamone kibande kiaye aichamone birth certificate y'umwana onye umwana karo rentakana barete death certificate cha baibuli elinde bae which form baichori elinde ba nde tuchiko ba chipaza licho kuripota ya Ndizi TV iliyetaliane Mildred